Enw I Megan ac rwy'n gallu siarad tymud bach o Cymraeg. So, rwy'n mwynhau a enjoyo siarad Cymraeg I glyffion ar y ward. Rwy'n gofyn cwestiynau fel, sut wyt ti heddiw? A ydych chi'n iawn a cyfforddus? Wyt ti wedi bwyta ac yfed heddiw? Fel arfer rydym wedyn yn siarad am ffarmio a anifeiliaid. Mae'n iawn os nad ydych siarad Cymraeg yn real. Mae clyffion yn hapus eich bod yn rhoi cynnig arni. Mae'r bwrdd iechyd yn gynnig cymorth I staff sydd am gymryd gwersi Cymraeg.